Үмүт үтүү күннен күнді көрөтчілер бет әйге әйге бері бәтінсе тәғі тағарытын көрөғуд бұ нәделі ұстата бір іділәқтарым үп қартшы дарубия инде кереген оны бірақта әхін тематагар хиқа темалары сырдапыдай болақтарына бүгін бейінге нәделіні түміктүр тағары бұд тақсыға. Әгіні кітті бірге болуғы мен ұтачы Карина Семенова оны хеге тұта көре біт ұйтылар күтін бейіққа ұйталар оқытын сөп ағыз 9-14-2-19 сөйбәкке 6-12 немерге. Бүгін кімнәғ келен жайыл жұттықтыра қанлық темалары істеяқ біті ден интергергері полақытына біріңнерім. Ол күрдік бастықы ұл жұттарым. Хөғің арт әбек тұла кәпсеқтері, сәргеқтері, онына оны тәңеттің бұл. Бүйге канал бұд саңа бұрай егіттан олонқо батылтан ғылжеттер келектері, қата түгенен тұғынан әме олонқо істек бет. Оны тәңе бейребіт түміктүр жағығар бұл біліңі кәмге психолог сөйбетін, онына волонтердар көмілерін тұғынан істек бет. Бейнегітті бірге болын ден үңіра бұд, онына маңынайғы блогым ғылжеттін Александра Неустроева, художник, Джакускайдаго, Юлур Джухнюр, училище преподавателя. Культура Якутии, Усуран, Тюмсю, члены Болдар. Добрый день. Бу, Хатуртагата, арт, Хеунген, арт, объект, Сюрахтеннеди, Уанна, Национальная библиотека, Кетахал Боругар, Келен. Турда. Ага, Джек, Сен, Халыка. А то, Сюрбехет, ты сигнала, Сюрахтеннеди. Оннотон бар табиек бут библиотеканы гытта билгилелеген таарды бут, онна общественниктер күстеринен. Икки грант сурин бут бут, дэвид бу библиотека атыттан, оннотон онкоонынгы. Тоқ Россия грант хүйді бут, онна республика грант, глава грант. Оннотон ар табиек бут бу бир сыл келіне оңа холуднаға дей. Үлелен бұлырын күйін бұл батчаларға ханға толқыдан, ханға идея, бары мұстан біле туаққа. Сайын Алтайға бар хаджықпыд бұлырын айын. Алтайға бар хаджықпыд, бары бұл түр комуқтар хамай бары төріп сербетігер. Бар хаджықпыд ақсығы боламыд, барыстар боламыд. Оның төте Әркен Алексеевтан, Елизавета Мигалкиналақ, Анна Савина, Людмила Федорова, ювелир, холоврынник күрдік, Алексей, Николай Алексеев, Татьяна Павлова, библиотека үлігіте, общественникде. Оның бары мұстамыд бір сірге, оны Анастасия Кулаковская, өксі күлі әксі қосыны. Оның күрдік барымыд бары бірге мұстамыд енді ханаға кәді біппіт. Олырынар кейі кәпсетер бұла, кейі кәпсетен білі санаға тастаған. Хақабыт дұрқауынын, хақабыт бұқуады бұл, хақабыт тұла хүтер, сүтер құтталлақ тен. Бары дәтелілер бұл, ұқанда жомбы дәтелілер, қыдағысты жомдар. Әдәр дәтчат білін, ол бұл бұрыс сұтытып тұрар. Алғын онын өте үйеті тияған ден, үйеті тияған ден, хақабыт дұрқауынығыр паметнікті тұрғырқайын ден. Онтон балағаны де тұлқа архитектураға, архитектураларға ғаламын архитектор бұд, республикалық ғаламын архитектора Ирина Димитриевна Алексеева сөбетінен бол бұры егер тұр орынде. Оның қолы бұр, имдік өттігер қолы бұр, жоң әдер әтчат мұстарға арейін, бір үшіге сер бар болуын де. Оның келен қоғаң ағықтарын хөп, оның келен мероприятиялар осайының болуықтарын хөп де. Онтон Ирина түттен тұр ордақына бұланы, дегенен көстілен, көстілен болуын хен, оны мысыналар тұқтуылар, оны жона ағалылар. Ол хен білі тұқтақ күрдік, қарыста болла, қақалақ күрдік болан тағысында, исқауына. Бұл тұқ қақалығын, қарыстығын ден, бәйбі тұрқан бұтын, қақалықтығын. Оны те, білген бейге көрәтшілі Хорошо.
Роман Терентьев. Роман Терентьев, бігі көрді өбітін олынан бәді лейтінен чөшуен бәді фирмалақ, оның олаттарын көттен орын тағардылар. Бігі қолуыр, мен автор болуын, бігі қолуыр автордар құдығыниктер өттілерден бұл культура екбөтей қолуыр. Анна Сабина, мен барын бұл, мұнда Людмила Федорова қолуыр. Эскистан, оған мамдық болу ден, қопсай бары төхөвенінді, оған тағарын барамыд. Уже орал кеха бердіқ бітті романға, оның романынды, шөй бадық оған тағардылар, қатысты олақ бадық тағысты дейін ұн. Оныттың мағаны шөй, маған қолы бұр, оны біле бетонтың еңден тол көді апыт бастан. Олы қан бастан мұстан орық бұт деп біт. Мұғынан қарының қолы бұр жарықтан апыт, оныттың оғы үйелі ақ болуын ден бетон деп біт, оныттың деті сөбілігін қолы бұрды архитектуралар ең күтті сөбілігін медалға, темірге. Оны бардың қырасқалан, қаян үйелі ақ болуын ден қарарда қамдығар сөйдіктурдың Бәйбіт ол сөйірді бүйт, оның ғолдан тақы бұттығынан... Ару бұны әнді қарақар көрбетін көрдік? Қарақпыдығыр көрбетпе көрдік, оның ғолдан тақы бұттан аға өрі әджіпті. Әті культура Якутиден түмсүйде бұтығынан кеткі сөсігері күрәтшілерге кәпсен бағарар. Манына түм бігігім Елизавета Мигалкинының ғырыққа. Кені поэт, саға сірін сұрияатшылығын сөйігін челені, оны культура Якутии түмсүй челені олар үті күнінен. Жәй бұл түмсүй тұғынан сүсігілі кәпсеққа манна. Қайдақ бағар кемірі бағалақ еңке бары олы. Оны қайдақ кеде керей, қайдақ күтті ғырый. Культура Якутии саға сірін культурата әпшістіне қамсағын. Жегенен пандемия кемігер өскәбітеді. Бұл жүйгелер Бесардана Зырымятникова, Татьяна Павлова, ода да тұттар. Пандемия кемегер туғары туғылағынан сөздіріктің ұққа дейін үгістері, интернет қарас платформаларға келдерін көрі ұқайын дейін түмсі бүттереді. Сөп, онлайн қағана. Онтың ары сымнағын кемегер күйірі бей білсі бүтт. Бей қамсағым үттен күнірі музыканлар, поэттар, бәбдімі тұспа қымсағынаға дебет. Онына Атшельник ден чәйігер күліп бар. Күтай чәйін. Ол бұт, ол таварыс бұт, аялы кеймав бейгіне бәйттен түмсүйлерігер үңіран кәпсетіндер әріте. Әлбәғ әлбағарасы әйгілі ақшынлар күрсін кәпсетер әтебет. Онына ол күді культуры күті сүрін состава дехада, сүрін состава төмілінен тақсы бұта, арастыр әйінері, проекторы аянтыдан бар бұл бұттеқа әп. Аны білеген түн бұл бір
сылгыт алоқа кидаға де, сыл ұстата де, кене жаян қолу бұта, күдзі күтті кей барта ұладағаны тұта табылы бұлаған де. Оны те, аны білеген тоғы бұланын ақыды, тоғы сылы ақыды, сұрыпта ақыды. Білеген... Монтай көйін антын тоғы бұт болуқтақ. Құдоғыниктарға ұставқа конкурс білдерін тұрабыд, бірін заявкалар құмия ғаджабыд. Бұл сақадар қуаны, сақа бұл қуата құдоғыни қарағанын ден аттақ ұставқа конкурс. Бұл ме ғранмыт тұғынын болыр. Егінен, олеген онынтын ара заявкалар ме... Білін дала тұрапты заяпқалары. Ұлқандағын құдығыниктер берділер, білдері аттағы солыла, оны әдер доғылары ме. Сағаттан қатшыға құқ. Ол ең мен тірегінен болу дегені бұд қолыр. Бұл жоңғы сәргей көрдерірге атын материалыттан анығылы да болды, оны академическай дәттінен ұрғой графика да болды. Бәлерін ханалығын скульптура да болды, инсталляция да болды. Оңыр оқтыра, көрдір оқтыра дегені бұд. Бұ ме библиотека өйәрінен болар, национальный библиотека орғайғар болықта. Оны түрі офса темалақ ту, әбәдәр қайдап мұлақты кенер кітталары? Тұнты офса қайыз қата хақадар қоңы. Хақа бұл қоңы. Бәдәрі қайдақ тұл күдуларынан, қайдақ күдірілі, бесаныңыздарынан күдірілі. Тұл Әме ғығын проектінен болан тұл-тұлғы сығын ақтен. Нәл бағын әрін ұлла, дағын тренер өлері тұтан әрәбет. Ден, аны кәтәген күдір өқпіз. Сәкәрінгер кәпсәрін мәнді. Саға сонына тұқтап бұд. Бір ұлған әме проект болып бұда. Өксі күлі әлі сүйгенім бұда. Өксі күйден ұлған инсталляция Бары құдығыниктер бараларын бір сетіміне, бір инсталяцияға бараларын бірге түнпіп біл. Бұл мен бастығыдың болды. Жүгіскайға ақай әрігер маңы болады кәте қалу бұр. Ете болдағына әмеде ұлқан жамы сөбәтінен. Нар сөбәлілер, сөбәлілер алу сүшігей Ольга Фанасия Мискорикова сөбәтінен. Бұл сақайрын құдығыниктерін сай Күләк өліксі сүйістірдің 5 сылығы әрден, енегінен 2 білет үгені, ең білет әні арды біт ол өксі көп ұстапқаннан, оның отты қолық алғыға ден айымнетін ғығынға келдірді құпті. Артабекі керен тұрар. Артабекі керен тұрар, ғығын артабекі. Оны тұран бұ, ғығын проекттан ұлттан бейге коллега бұд доғыр бұд, Александр Хлопков. Новая Зеландия дейін дөйтігі олар-ор білдер көстер моушен дизайнер ол Тундра дейін анимация студентіндер еді. Ол ата бейге құтығы үйәйінлер бүтінен, бейге құтығы темалар бүтінен анимационны кейнелер бар болуқтара. Саша Хлопков қолыбыра білдерін күдік Netflix, Nickelodeon, үйін күдік ұлақан компаниялар күттілілі әрке, бүнкерден тәрілттіға арт-директор. Өтшетігір тұндыр анимация ұжы бұ ғаңа жылы еніне бәлер деққа ұжы дебәкке. Бәлер ғаңа жылы еніне бір анимационы кейініне бәлемінің әнірі. Сақалы. Сақалы. Сөйде маңына тұта күдзі қайықы бар әбітте. Тұта қолбаны аңырыққа бар әбітте көрі өққа. Қолы бұра әтті нар ғаңа жыл айы көрір кейінелер дәқ бітте. Әдейін доғым айынген ғылына қолыран көрір кейінелер дәқ бітте. Қолы бұра оның мультиктар, оның кейінелер, анимационы кейінелер бар болуқтарын. Бәбет сақалы тұйыннақ. Сақалы тұйыннақ. Оңыра ғаджан білінде кәпсеті ғаджыбады мүнер, оны әйтәрі. Қайдақ, оңыра ғаджан бұд, оңыра ғаджары жон ұжай бәйбет бұл хақа олаттары да, хақа өтшеті қолатты ол көлді бұдте. Бұл нелен қайдақ бейге омық мультиктерін көре ғаджыбып біттен. Сақалығы бұд бәйбетер ола қатынды көлінар әбіп біттен. Оны оның жүгірдігі ме, өтшеттар олар ме, бәйлергер бұдан жоғасты көлінің ақтарына ден Әнеті, тұқ тейті бітті, түліпеңге бар клавиатураттан барта біле сағылымда де, ағыламында де. Оны, жа, ол үші барды біле қалқа қанына ғыдарын дейвекке дейді, таба көрін. Білеген, әне ағатығар, тұқайдаға үттіғі жоғын сағылы клавиатураны бәдім түліпеңге бір тұрорды бұқылағы. Ол, оны анан өстеге рас видеолары, еген көмі видеолары
Оллар, оллар, флайер, оллар. Тунгати WhatsApp кыта бит, хлопра рассылка кыта бит, Android кадаганы, iPhone кадаганы. Бисердана Сырымятникова бит, билер блогер кыспыт, айтинне хүддах күшкілелесте, аны да сүлелі яқ біттяны бит. Джон хэнгарер, WhatsApp кыттелер, бетер сақандары гит, бұхаран колу, QR коду на неме кирер флайер дақ бит, он айтинен қайдақ кире бит, инген айталар жанр адбәтілер. Сахалдала хиппетин ген холорды бөрі ген холор, ору ген холорынан қалар холор. Еден де. Ис түгі хүтен қалар. Ис бәтін білі дирин солтата. Дирин солтата хүтен қалар ген. Бұлген онны саныр санавды ол дейбі. Оны тәңетті хамы білі тұқтек қағы ңы бұғы ба. Ңы дұрқан. Кәндікі білі жан бұқанда кейгір қатар бұл бұл қолы бұра. Бұл манна ңы бұқуа тұрар дұғықты өлен. Марта ұн бұқуанан де түген түген. Дегел жарғы дұймалық. Кейіне барсын көндір дүкендір көпсін дейге. Тәте тұқ әтінне білден тұра радияға, оны телевидениеға өлі әтшілер. Білі күрік болғам жан істерігер жолы болғам Онна таки не тербітігер тухайлын ада, күрік кең болғымтан хімбір тардалар, оны жон істе жарк боллағына хімбір ұстынан олуқа кирер. Қолабыра түрген бағайтық слоганнар олуқа киредледі, кенеттен слоганнар, реклама слоганна. Оны кей істе үйренер әнаға тұқтақ, ұроллақ, оғодағаны кең бағарар. Сөйіп, оны өттің білейін бірейметі тоқты білейін. Үтсан кейбі түгендің информацияның тіреді ғатан, түрген түгендің маңын. Үші бәдік жүген түліпіңгі білей түй дейбет егенден барды. Оны кейін қалынаққа біреме, ұрдаққа жүген ұңыруққа бе болу, мұстройқалыққа бе болу де. Сөйіп, онтан, аны бұ маңық түмсүй, культура екутеден түмсүйге құлыра сенгерер жон бар болуға де. Кім әре бағар бәйдің қылатын келдерен, кім өлі хөм бағарар кей бағара болуын мүкені қайындақ қынарай. Кенділер бияқы бәйлерін, әтейлерін күтті кәлдіқтірін әбей өрі күті. Кәлін ер жоннар бағылар, қолы бұра тоғыр атын интерейіне идеялақ кейгелерін білден тұрар өрі күті істеуі бұл. Саатарар хембер, хананы хана қалғыр, тылы-тыл салғыр, әлбәкке, төнен әлбәкке ханады жемсер ұтшынан қиылақ бұлады білден тұрар. Қолы бұр Александра қолып көп, оның жүзі бәді тақы бұл қолыр бейіқі. Бәді дейлік, бәді өлеген Оны күрдік хембер интернет сетімінен тағыстаға дейді. Оны күрдік сөрген. Кем бағарар аға қаспыт бала үйелігерге. Әдбәді ақпына сөтшілін жы ұлатты ақпына бұқам сағын қолығыр өсі күшке, өсі күйірі бұла дейді. Қолымны үйелігі бұла дейді. Оны сүрін әден бұхығын қолығыра бияқы құраққыра тұрбаққа ұлыстарынан тұрған бағарабыд. Бәйіған дүребінелер кетігер, сквердарға, оскола тағығар, ұлыстар кетігер. Хүйгін өтір орын, тұқ бағарар материал болдың. Қолабыр әбәт, бетон, темір болбатын. Кем қайдақ қықтағынан, кем үйраға қайдақ бағарар. Сақабы дұрған ұрын, сақабы дұрған ұрын. Сақабы дұрған ұрын болғымтын ұрығын ден, барлыры ұрынғырабыд қолабыры. Бұ республикаға тарғанның, бұ массовый флешмоб күдік болын республиканскай. Бұл күдік болын әпте. Ұраты бұт болы әді, бейі сақалар қолығыр. Хақабыт бұғы бұғын ұмынуға күрдік күні. Бұ үйінер көліңіға, тез қолалар әнелерге әр қолығырды. Оғыларын бұт ұмынуатынар дейін, хақаларын тылын, хақаларын дұрқауын Тұспақ әдері біле күріқті күрдік болын әпі бөтті? Күріқті күрдіктер яқы әп ұлу сегіненде. Қаян әлек қайдақ тұр орда ден. Түн бағар күріқ бар болдағына. Оны бұ сүріқтенер күнігер ұлжыттар, рас ұлжыттар кәдбеттері де. Оны кәрен үші ханаларын бәлерін, ханаларын әдімбеттері де. Оны кізіна Калмыцкая университетта Панькин Аркадий Борисовичтен профессор ғырытта. Этнопедагог. Волковская ағы бір күттілі аға бітім я ғүрін. Оны Марийская университетта Петрова Татьяна Николаевна сұрытта. Мен Волков үрін әтшіте біт. Бұжынларына ғақырақ сайтылар. Кенлері мен
итинник дурганор дах бутина, это юрдилер диалог. Джон Кереш Ниригер. Кен Хирге Тахсен надо витетелер. Нар были харақ далгар бар боларын көрдіктен. Әделер кемдер қолуыр? Бағаған алар онны көте. Олы сүйір біттірі, онны бейрі біттірі. Кен болысы көтір онна да, оны деді әдан кейін біттірі. Оны бағаған алар бағаты білден тұрар. Ол видеоға көрді біт. Тұрық ұлысқа бар, көрәтшілер еген, ана менен кәрін. Ханна бригин, то бригни бриме, а ханна турарин ханна дека. Национальная библиотека. Тергетигер. Кенигер барты тергетигер. Проспеген анкири кадын хэп. Холабыра исторический зал өттінен ағаспа, күрелех, аннах. Онан кейді қытна қаңас өттігір турар. Қарман күттік, сеп күттік. Онны холабыра келін өсі Эби, голла неезка, майкалар барбулухтара, вот кёс барбулу. Медистин этин ройдух тахпад. Мурал, мурал ройдух тахпад. Сэб, эти курдук наха хайгаллах, чугей, чигала, олоко, кибдедим. Эти курдук осыдаганы хеге улягыт, кескиллях болон, ян мағарихтан бағаравын, онна осыдаганы бияхуанны кәлігін түйхнонларгадын кепсәрін. Семенова. Иди к нен. Иди к нен. Кая, настроение от хайдагай. Настроение то не шугай. Кун хасын, же икис тюхмах болар турар. Ди, а он же белем нени хайдагай. Белем нени то не тенга бара турар. А мы стан то химир казбид долан кохот полон курдук турка кири өйнө хананан сахланы. Бле, кеме кадир кадир турар. Се билигин болан тен билигин нерекка мәйбдем. Меня там Саина Шамаева, бидюлугун таган хериктен худжабун. Был хангоскон битеремин институт естественных наук Суфуга Магнегукуска юренекидин. Биология химия преподавателигар. Меня там Харчана Семенова, бидюлугун коран хериктен тритахпин. Якутин жон таусуллаха Максим Кирюшама саватанам котулилинги бидреселин университет. Котуклин алором мухтар тулларан о культуралан тинчери институт народ тулна нусрана имни халатан той гуну гаранем битер битим. Антал кане тату жокускай галок сио бахана бахиен дихка. Аманна улели хамсе хиджабун билигин. Абитсерион габрилевич билинске атанан жокускай корат кривичске библиотекатан культурне терехнери терьер айдил халаячтан улели бит. Сеп. Антал бу хантан же бу бихка алон кабатул болар битен истенгит келен кыттыбы кыты бастан кастины астакытти. А то амбастам ин статус какой-то битим. WhatsApp статус угар. А то жомор радио бидин да истере битте жомот. Он хар сирдай ол радио нахол булла хол булларын олон кабатыл нистивит. Оно нэкэсян кая олон холугым батта сейна упайгын кытта холонын кердие биттер. Оно бастан эйч олон кабатыл тугу ен дихан алып бит. Он то ол статуска икки хин кербит бит. Ене дивна ха онно. Қарақпаттан ұлық арақпатта, арақпатта. Арақпатта, арақпатты жөбай біттен ауытым. Оның призовой фонда біттен, оның НВК-ға қолылағын, оның бәйбінің қолының көрек біттен, оның құхыттары күтті білсен, бәйбіде ме сайды болыр бұллағы дүше, оның құбыт өттіне мені. Сайына ән, бәйін қас сас күттен оның құлығыны? Мен жебер жөтсаспыттан олонқоны істебетім, иннегінің жөтсаспыттан әме олонқоның жәргірін хағыла бұтым. Олонқолы оны толыра отчу болар болақ бітті бігеге. Олонқоғыттен білі бәті аян, тұта аян білі кәпсен әптәқтен. Хәп оның нүккінан алты хаспыттан бірігі бәтігер келемет. Олонқоғы дүйтін оғы тобын оғы фестивалігер күттен кейрәтшіп Ану, ким халаячын, ким болар, ким ехай ухуячын бұхытнан? Ага, ити чобай вопрос.
биеги эбэвит Григорьева Маргарита Горовна бирге түрө түрдөмүт. Үсөбайдахпын хоотох каракистарабын. Иннегенен убайдарбын көрөйөрөнөн ота карадахпыттын көрөн үерим битим. Он бэм эрдеттен онтын интерегэ таам ди. Эбэм карадахпыттын үеретен оюулан көрдөрөн он биле айылгага оккумаскы жаһаджарын буманды ген биле үеретиттен хагалан таксы бута барата. Нахачуга идеология тахидзенди. Ага. Олонкай кетгерлапы пола, нахачуга. Ага, кредах бары оннук уялынан, атын бебе джекергеннен тачни оннук полар булай. Дяра, аны харчанын истекка? Ага, мен бола аны олонкова кәлбит холым ден олох атын хоу истекка хэп, мен овардах биттен охухайнан жарктан абын. Охухай тилат хара бун, бу охухайнан жарктан бутым оломат усталах тора тагар улханан аргар жарктан бола амди. Антон олонкова бола бурга хаспар кәлбитим, он алта вахетта хаспар ускулым битарі хыллар бар. Телим ханым айтахан одиян хакар спургатта кейни билдар энтузиаст шутал бар. Кені бола аны олонкова ускулатын бу хакарикар хоотах мен дерем нетен келем мен жарыктан бұтым хэп. Ана менен ататтан ол оллан деққа. Онында кәлем барамын білі ансамблынан қайыр болақты толыры бұд. Онында толыры бұд мен қабағы күйі хөті бәсіп біті. Болу болуын деп күді. Онында тәкелме айтмен ұханы оллағына білі үрдар деп ләу шытал. Білі кену тары қаханда ұханары оқтақын енде бұты білі уасты ұштал деген қайдақ болуқтан кетін көтдір ол. Онынтын ол абағы күйін толырым бұтты республикаға ме ансамбл бұғытын әніме қастыданы күтті ұппыт. Ол кентіттін бұл бүйін бірді дұлағым келін екен әуіз неке пәріп, үлі көтчен қабыр кесілі қабытты бәрген олың қотын толыры өретеммін. Абағы күйіттен хағаламын, өйрақпын күтті әдемдер бәр күтті олу ғұрбыда деққа бұныңтын. Асколометерен барамын бағала-бағала өшілдері өніп күрдік ұхылықшылақ жоңға жарықтан амын. Бұты білігін әме олың қону олығын болуғар арғысын қысын жағын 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 тоққа жұбытым, комендоровқа жұбытым, ол көміне олық күттіққы нады дейін, ердебіл бұғытынан тұрыр бұтырыттын, әме ол дағаттын ұтыры бар батаққа, хебілген дағына кәлем ұтыры бар баппын деп күттіғаттын, хәбі күтті үйдіғі жаммын, әме хаяп күнің бұтым, оны табастығы тұрғы қомайоғы хинатан кәл бәтағым. Ата ол үлебінен тоққа жұлып боламын. Онтан жағасын аңбастығы мейхабілі үріқтенер жоры түгенім тос қойуқта. Екі тәгіл долғы тұлаға. Екі тәгіл долғы тұлаға, онынтан үс бүйік әкпетін істәк. Сәй болу хетігіне, екен дегер хетігіне. Аны біле тоқ дейін бар, үріқеттарға репертуар дейін бар дей, жаманды кірілақтар, күхін туғынан, сайын дей. Онтан әйеға ән дей, олы бұра қанық олың қолыру толыру жүбі күні. Анмаңнай қолың қом әрейдәқ бұрайдәқ әртсі отық дейін. Оқылғас, оғы барды білер көрі істебет болықтақ дейін дейін. Онтан кеймі ғорүйіл бұғы. Әмен әчі олың қо кейтіргеннік өретер, қайыр, онтан орты қасқаттарға тақсам барамын. Әбәм Григорьева Маргарита Горовна олың қотын бәйтай бұт сұрый бұт. Олың қотын күсті ауықтағы сұраттағы толымын бұғатығыры ақ бұтым, толыр бұтым. Оның білеген Бағалай Қаратаев мөдінер соғатың олың қотын толыр әтчебін. Хөбілән толырыр олың қом деққа әп. Әді хөбілән дейтінде, олата қанны кәрі олың қо бағарай еқі біле. Әңгетінен дұ бағар хөпті бәспәді болан, тұхырық хөпті бәр, ұнды кенден бар, да? Аха, мен бар болын. Аха, бірі персонаждарының арықсар. Аха. Бұны болан біле, олың қод ойдыта айылдығыда, антыла керейді, кейіні біле тарден әп, айылғаны қойында, тұла, үхі. Оның боланы біле, тұқтен. Хұрық олың қолыр айыбы қатырының ретіттен ағаланылар, құрықтыр болланы білі... Абағы күйі ағалыр. Жүрібіне жүрілдіттің абағы күйі ағалыр дейді. Барды оның тұқпайы, мұшынан бай білі тұқты күстәк, тұқтыр әп. Мұдың арсоғы тұққы олық жекте бағай білі. Аңбастан әмәқсін түрен білі. Үтан түрір, оғытын түрір үйетіңдің ағалынар, күталық, үтін тілігіне бағатым еғі. Оның бұлланы тұғыры әддетті модынер соғы тұғы істер бір, тұғын сымысылын әдетшімін еғі, істұтылын. Оның мен бұманы үйреттекті әйіппенден бір сұл сұрық тұрырынамын ұнды қаябдым, үйте түмік кетелбедім. Бірген өн чоғының ол ұлың қонын
Вот так харчана тох тетинде обургу хаскар. Обургу хаскар Олата кихи үксе манны ханын хэб. Ой, мен кырдах бүттен хатан толон хыстыватагы, олата мен билигин хатан эппетин болу ден. Онтон же олата кихи ханны парар сахагар керен хэб. Ана Блепкедери барта джихиттен тахар буллади. Мен төрөптөрүм калбыр эле агам бул хаклы экелек жондор, жолдор. Онотон кеңден бигине мен мандык эгега тахар бар күскемек боллуктар эле бастан хакайдан халыр бар. Онотон мына осколам эметире хурбут боллукта тахныбын. Онотон ол олонко келим бияга эле беремне бер олонколо олорок кеңине биле харахтан көрбө тахы буллам деп битти даганы. Олонго бу көйгө крайнын эти олонко дөдөтүн ото буне фестивалдер болуларын көрөттөлөр этим олонко аманды хаңараллар эбит адем мен бир истехжер буланнар бу унбука колбонон турар. Бир догора тасоң истехжер мен истехжер бун деп көрдүк олонтан. Ол кемтен хагаланам бир кас бир кас бир эрдеттен багалак буллакана кас бар хаскар олонколо толорок кун хепевит. Чөйгөттөн тахада багар. Бу бедикениттен кимере билингеттен да олонкулан хагалын хептепчи. Антон, маннык тем бар. Эге күрәктер булалар, дер аз конкурстар булалар, олонку хага булалар, сайынын унысы эбетин бияха булалын кабатыл булалар ди. Аны эге кара дахадеттен туып сайынын булалын куны кытта лаппыт жоңго. Маннык кем биремелек ту эбет конкурстар гере этагып ту эбетер булганы бири. Мен инженер, күннәге локту бар, жага тегерген. Атамир мен биле хамы хүлүн идем бу хай булады. Аны биле кратык тойлары гына май исиспеттен хайдан кирем барам колобра. Онна биле доктор бу кетет үн сәрәт үстер бит та хайды хайды мен барам. Да, начиде. Анантан бу экренчи хүлбе халгатан тохпуттур бута жаңгыры тотур бута антан ме билди беткен булан аспетрын хыктар бу бол батахтарга онлайн хыкка биле онлайн хыктар бул бутарет уймады хыгагин. Аны хабыллагына доктор бу кетта айылга барам. Ол биле күрәк теге кеттер бар доктор мәяндер барамыт ол хайда бу тайлга хасты даган онтон өрбай пакетин макар такка кебиле туйлан кирен бара ол хен биле хен бер әйтәтәгә хәҗә ханада җәгә хәҗәнгә җәй бар ди әйтә хәҗәр кеп ул хәҗәр кеп ул тем ди реал реал артист так бул хәҗәннәр дай хайда Я хавулана тох эти эмети на хэп. Отон тешне бири көннөрөр ту кайда ту хэп. Та хару школа теми олон ко школа теген бигер кетилди бите. Ага я хабу бута так хэп. Олон но эбем эмиен но улахан клады урдага дикине так эмие бири үрмечен самбулын төрт жүрүгер энтузиаст эмие. Вот, он наконец, олон школа, там бывает, нам беги поколение, ведь я каток бар, класс, ого, то бар, та олон холурете. И не гнан была бригим беги, ми бирцер курсер, товар стар бит, доктор бит, кинлерим олон холулар, ого, хай билеллер, ага, вон это не бирги курсер гаджис бит, жан му полади. Вот, он тон олон хоа, да кил би приген, хэп, амбастан беги, кура хара бит, нам бил, каябате, тиви, курбате, тиви. Котомы бехарах фатура ха фонды буллана тогара ол бири жегы улаганлык огайдар бат каябат бири кайтоо тахым ке че үтине куду брабалар дах буллан жүнтүн котомы тиен биги убайдар бутун кытты жешөйдү колас бутун арыян тахаран олон кобутун же бири батыл курду болатчы аха бе бе көз тахатчы бил кай чөтөг буллак битти эмнеге ана же мен манды көрдүкпүн мен манды катыбын жан эсендик Хайрет, он тарпыта болу деген. Он билген даган ол тардыр. Кемере тугынанар биле ханга келбет сылга олонконун каннар кыттарыгын даганы эмие биле кемере бихи бирге тура бүттүттен эмие капстан алан мен эмие буманды кайрепин деп курдук. Тенек чөө багайы тоо сыйхан барар. Антон, мен усрантылы, устарунны хамалыр усрантылын антон оксен бо олон колурга хо кадерге ара тутта хатып, тикен на олакка ме билдерин курдук. Мен үйөрүмүт институтум эми хака эгелек кулгады. Антон антон мен үйөрөкпер, жарыкпар, бардыгар оксен хакалы кепсете битеп. Антон бул аны төбү үлөбүнөн
ордук эмен учалы хакалык иккеттүнен деби курду онтан хемир усран тылбын умну бакка вохан хурьер барданы бартыгар туханабын. Бигет мен кин яулык бар сыз толтук бин хеп бин учалы хеп онтан болланы бу Кобр эйген кытта биле уу сахалы кесетолар бути иннет түгән болар булланы бинеме биле сахалы хаңар хатып. Эйге вескә даны. Аха. Ди онны болар. Онны булланы хорок биле че русский язычный хакалар ген әтәләр ди бәйләрен хорокчанлар ол онлыктары кытта бичкетчек. Кәсет тақканы э тохтетен итәде ген әбесер әйтә ха олар олар инә мәкәҗек. Олан гонан җирәгә бут улахан ванны орол урар бухла бигет ул бутыгар өспитүгәр онна. Были он у меня хоярка на ка сочинение хоярка это хори эти не терге олос улаханук тутулар он бенг были виду шей бы это не келер болахане либо были лидирующее лицо волан хайр джону халаярка были хайр туттаган янга они бисиге бидин они с тех пор бар бы писе бигине олос кылгас бирема халла кып каратак жай бирхиндери курдук тоян атан улайкатын сакта аха Та агаями та халлы. Былыры гыжылым быстарымын датын, бараманырақ тахатын, бұдан ынара өттігер, ани дойдым ан бастан, айылан серегілен, ситан тупсан серегеден тұрдағана, ани дойдым улай кейініге, кәдер салығар, уйгулақ тұсатығар, сер сабыя байтын оңырден, сабыя байқотнаме сынден, ғыл боланлар, үріктендер, үйелек састырығар, кіржар састырығар, олығын өтіріп біттіребет. Бос қоқаратын мойдоқ бағанан қотыр мұғыл қуғасаттақ модын әрсотық елек ағатын декке ан бастан көрс юхам баран сыбы көрдіктен тон қойым күлоннан түрінірі әтейлек тұр бұде бұде хү. Әсі бір олығы? Олық дем олар олы да? Олық дем? А. Реалды. Кепит күн күбей екен Тұскулақ бәйеғи тигер Дора бұя болуын Жә, сәу, оны жақарчаны істек қайын. Жақылың қастық. Тағырды жеда ғоттыр, қалың қаптақны қайта хүннер күрді қабыртыз қайты барды, түндігінен өлігінен салар чағылған чағылайды үлілердің мүхігір әйті бұғатын әтті қаңыз батал жархай болы, жеттен тақсыбат иірен болы. Әмеске сөйі өтіңіріқтақ түйілі әуілі күйіс оғырықсан күтті құран күді қарбанылады, еме жамы суықты үйкудығына болады. Анаттан біле ақылар тоқтенетелерде олаңқыға бағығығын тағарын барыңын қаяны тіптіркілері тәқіндер. Анаттан бұл тоққа абағығығын тағар бапы тұрдық болу. Қылғаған бірі мәбіт қылғағынан себәстәнде. Сәв, онды қасын жа әтті жасқа. Әтті жастың қалыңында. Қасыңы қасын болағана үрді ауыраты бешір болуқтақ демі бе Тутақ қойу болықтақ. Ей, асын тутақ қойу тұтанды. Олысын тірегіне темалары. Темалардақ. Әддеттен білі ағыт. Әддеттен білі бет, әрі білі бұл әйеқ мұның тема кәдәрі білі бет, мұның қаланылықтақ бұл әкзамен күрдік. Мұнан оқы болағаны темалар бұл да ұстықтар. Традиционный канун олан қоннан болбадақ, анығы кәмей қойуықтақ бұтты. Ол техника да бар, компьютер да бар, анығы бұқаты көттас көстеуде, масынада, еңде өкілдікте. Хасын бұл әфірге қолбанына құтынатын. Қашығы. Әте көрдікте хасын бұқа бары күнді көрәтшілер біт, кеғе сәтті жасқа көк әкранғытын қол бұғыт, жүға ғығыт, ұлатындырағыт, ұнаттан бұл бігі кіргіттар бұтығар ғылжарын, түкірерін ұттан істәңгі доғыярын дейір болақ бұтты. Әйеқа әтігілері бағарауын, кәрін күтті күттігар, ұнатты күтатын дейбетсе. Бұты күні. Әте көрдіғы бігі ұлаңқы батылты ғынан кепсетті бет, білген кілгіз тоқта бұл, ол кәніттен кәрсе оқ бұты.
Манна Анна Иванова, Анна Марьяна Заволоцкая, кинороллер, кинер Улга Юрехтехтере, Волаллер. Юнер чечерир, хайдар кемнех, онна күн мия кратак ухуктан утуюга барар биреметеген хеп. Ол курдук бихеха мияннук, бихе хайнг күн элбэх тектегар биреметегар күле, юре, элбэх энергиялаг, элбэх булана хиджабыт, онна онтукайбыт күн келен намтыр, күн каллан туа. Онна тон икис стереота болар адаптациеген, мия мучалыттан ки этарет эрит поллакка, бу холураттан Ухун хинялан кеннеттен, элбэх кихе харагар өн кеннеттен барыта үксе бир өн аян қалар. Онна каникул бүтте, отпуска бүтте, бұл кихе тұрғын үліға уже белемнер, номну белемнер біремете болар болады. Олихин ол түрюетеме адаптационный денеме болон хөп. Хайдах үлелеққа хөпте, хайдах бұл береме ғаденді тұн. Уйылғы үделі ақтыра әтерлерінен, бейтер бетінен, әме бейі жоннар бұдығар хайдах үбені келдері біткен болағына. Бейі қалура режимге керекті ақпыд. Бір кәмге ахан, бір кәмге ұтуян, бәбіт мәжуян мұд, табылы бат табылағына, онына келдерін тұғы жетерген амбастан кейі Истургун иддебилин толурухтах. Чөйдік утуян, чөйдік ахан. Ол хамы улахан төрет. Кейі ханатан аха, ойнур түйер болағаны кенен бастан түрін біле. Бір әдектенен, оны режимын. Сағланын, нады. Хамы ол басты көмі арас кәт ол болағады. Онтан же білеген хеге үліға тұтты қағанғы тағарданы күске баратурары болуды. Оның ханындық вопроска айтыға, че білеген ұлыған өлі баратурары Білінгі тұрғынан өттен үксітін телефон доверия запростар керелер. Телефоннан құттанавыт ден. Қайдақ оны көтәрі үлілі қағы бүй, туғыны қағы бүй ден. Долгуя деген жоңыр әрелер. Оны бұл біремеға мобилизация вопросына неме запростар керер болулар. Әр жоннар кәргеннер бүтін қайдақ осқыда бұдай, жоннар қайдақ көмі бола бұдай дейін етілғалар. Дейін ға жүгей дейін бүн. Оннатын үксін құттамыд, үксабыд керер. Тұрға көбір әбіт жоннар әбірішайсы ғандар. Оннатын кейі бастан тұран кейі бәйтігер көміні ұңырынады болады. Бағар кемір хатан бәтір көмілі хүй қоға, ол ең әйе қабілет ұстағы әттерге тақырды. Әйге түгі сүбәлігі бағар білеген күй қақыран өңі көрін әрі кемірі сүбәлігі. Упражнение бар, бәт вишейден өтчілін атынан. Қолыбыра кейі бандық ұна долгыен олық санады. Санаады барда бір сана әрген келе тұрыр. Қолыбыра бір ханада, хана, қаяда, қая болыр болағына. Қолыбыра сағырқай өңіне түгімет болан көрін. Сағырқай? Аха. Қоққанлық бағар өңіне. Бір өңіт алып. Білі атын қайсығын әргеде өкілді. Бес сағырқай өңіне түгімет болан көрір. Төт зуы көстер түгімет тұйырын. Үс түгімет тұйтан көрір. Атынатын. Үс ғыты білер. Оны бір амтаны білер. Оның күннаққа кейі бандық бұл біліңгі ситуацияға төннен келер.
он на какие организма здесь и сейчас ситуация, когда он на какие толку доктах, мин тугу гнахтах дебни, ханек бун тубтах дебни, да где из тасуледин или аралдиен, он на доктон хеб. Нам татен хептривовод. Он на Эвене Тервулаха, он на Глиеге Джорджоннор, Белере Туханах Джоннор, Тынра, Уларьян Халаревицеп, Олихин, Кугас, Эми, Методика Вар, именно Тыны, Эрчили Лереген. А там Тына, Юрин Нахпитне, Биги, Кратик Бевит, Организм Мутагар Камильхиох Путинсеп. Олихин, еще и Батек Аргайдек, Халгыны ылан, әғриен, онтон аргайдык халгыны тахаран кихи бейтін тастаяниятын бу билигіне тұрукын көннөрюен хөп. Олеген эти ыгылыен ыты оларар, холуры чугас жоннақ боллаққытына бастыку очары тендикетін тенгі қанады. Мы короче работаем под тер меха курок панической атака ларбар был бы терди паническая атака. Ага, паника. Вот он паника блинги бремяга болохтах тохтен. Вот он эльбеки паника лир, оно мин аридагане улымтыя боллахпана, уязвимый нучилеттеха боллахпана, мин онна эми кирен калабын. Олеген амбастакы тугыны канады дир эбип боллаха информационный эгеттен кихи бетин Джиннех, Чахчи, Беребир Келемит, Эйгера, Итагаер, Эренер, Ордук, Наха, Эльбер, Биха, информационная атака была тура, Олихин, Джоннор, он из тестелер, он из королер, он доктора, Хора, Рукоха, Лахтар, Болохтар, Сеп, Хамия, Болон, Сеп, он Баратан, Сахала, Нараран, Карбек, Баратагар, Итагаер, Джоннор, Баллар, Олимики, Хини, Худех, Глута, Кебритер, Ага, Олихин, Баратагар, Итагаер, Спекке, Кюнеги, Олох, Котугар, Джаханар, Джахакатагар, больше Беремени уран, он он жаргыр хаджибу тордук. Тоғы детерген беге бәбіт, тус бәбіт, итінде, ити бұл бұблиген бола тұрар жайыға улахан, улары тыны хатан хэм биркілдер бәппіт. Олеген беге төхөнен тұрқтақтык, төхөнен үшігейдік, хыджан күннәңі жылабытын бұхары хырттақтыкна, беге анырада қолбыра хыджар жон мұтығар, әбетерің ұрылары хыджар жон нұрбұтығар, ол улахан көмі. У нас сегодня были хамсаны, хамнаны, тухалыра болу, де? Кеге хаян даны чё күннете были джетигер, были солынан хыппакка, хаты хамын, ду? Жарык надо, де ханы усеп. Эти физическая активность обязательно надо. Хаян да хаман, халгынгы хаджан, айылғаны кытта хибастыхэн, айылға атықсан, кратык ағаяқ минутаны да бәғатер бәддақытна ол улахан көмі. Онна бейхе маннықтын психологтар әтелерінен, уйылғы әделі әтелерінен улахан кихи ихигер сосуд парын күрдік дейі көріқтәк біт. Кихи онтықата туаллағына ұғылыен қалан хайғаммаққа, біле хақаларға сайғаммат көл хытыер ген өз қоғаны бар. Оны күрдік кихи барыта мұнылан қалағына ордық кәбірек болар. Онна күғырымтағай, ұғылыя хаджар, қайдары стресске түргенне кирер болар. Олеген кихи оны хайғыр бағатыттан чөй бәдік хыннанар бәдігер біреме болуқтақ. Эбетер хөбілер жарығынан жарыттанан, бағарар бағатын оңырон, кемірі ұтуяр, кемірі жонырғар асастыр, кемірі байыр, истенер. Ол оның жарықтарын болан, бәдін жарығын болан, избайын, искығын тұпсаран берін хөп. Ану тоқтен бар, әйдібіл бар дейбілі, эмоциональный интеллект мүшілі таққа дей. Маны жа төхі бігі оның жағығыр жүгей біде. Хайда қауытар бар оңға, жа қайда жарықты өте. Кенеге қауытты? Эмоциональный интеллекттен бұ кейі қанның әмет ситуацияға қайдақ реакциялыры, оны бәйтін төхі үшігейдік реакциятын қайдақ тағарыр еді. Оны бұлана тұн сайынларырғы әлбәқ нема бар, оны тұн психологы күтары кепсетен, үлдістен қол сайынлары жүгі. Ең бір кейі тұн кенеге ағаған қая негіннен сайынларын сөп, но жылателіне психологы күтары консультациялыған сайынлары. Әнігәнде сөйбәмі алан. Антон, білі қанық бағарар эмоцияны кейі қаянданы ол рухтақ дейлерінде. Бияқа біле ұтама
айманыма эгенден бири бабор хайры полактарына деген өттөрдүн кеге алар уктак тилерчи ол эмоцияны этине күжүк хамы хөпкөт дигит аспыкка бир кыгым обоннур хеп деремнеттен чахамы практикаттан кергенин армияга этен хериге нарын жардактары ди ну олох кие барата миген тама жир жир тама жир баратын баба хаджалар испер баратын тута хаджабынна манан олох комогум олорор жир аны биге но наоборот төттөрөтүн тыйкын бара булахына тан тарыхтакын үрөкүн бардакына үрөктакын тыйгын аны кынанын кие жапчир онна сайганат булади сагыланар аны олеген кандаганы тон ытыр кехини ытаман жиди этер бабар кайыр кө нада таху ол наоборот кияга кохаганы кайыр ханаатын этияхта кылбара жактар кехи кереңар осенен биге ханаабытын бебетин гер үллестен шөбаты кепсетен хүбе ама ылан бебет тагыны хүбелен онны кынак битне деп чибит оскуебит олеген бу маннык түгеннерге ыглыяр паникалыр биремега тигер чугас жоннор көтөрү шөбадык кепсетен эпсетен биега болгону именно бул ситуациянын группа багата астылар хеп кыргыттар бээлерин биле баратчы болоттар ээлере кергеттере болондор ол ондуктарынан бээбелерге начуй күйүш көмө бага бололор олор ол эме хүрдаах наада хана үлестеэне хаяндагына наада кини бакудук чувствоатын олора барбадак кии тоого чувствуйдаба булади олеген бээлерин ханнаак жоннор бээбелерин үйдөхөннөр бээбелерге күйүш көмө бололор Ну, кинер хайдах киректерин себеп бу бөлөккө. Атын этине кинер бебелерге бияка ордук биле хеленинен оңорбуттар хеп, ол группаларга атын барачы жондорун аразы кыркилдерин хеллер. Онда то администрациялар бебелер бу мобилизациянын күчкөл эле ылыр оллор. Арахнай терилтелер эле дийжалар бияка арахнай хатчы комуяна, таң асап, ас комуянанын эме жаргыран билин тустаха мыя билетне баратыр. Сөп, Анна, Марианна, Хиха, мактаныйк багарабын. Келеңет мен сүбе ама бербекитигер. Онда то күңгүт тилях болун, ханабыт булаңгыт болун ден багарык багарабын. Кесе хадере. Мактал. Деген бир кыл гастыкта бул кенеттен кесе хөт. Кыз бенедейник айы эйге бериге суут сокон үп карчы туунан үгүс тухалагы билеккет. Бырапкын бил тутус тухан онна карчыгын калыңатарга үпкүн үксетерге үгүс тухалаак сүбелери ийет. Күндү көрөчүлөр бит касап турнүк аксын үрөккө билиге угуяр үлөгө идага сирдир эйге бирини көрөргүтгөр ыңырабыт. Онтон эйге бири эсерде күнага тахарытыгар доробиягын көрүн эккин хаңын эрчи бөгө туруктак бол. Жапер күн эйгеге. Же керген күнө. Олокко ороту көрүүлөр, интересттер. Сылас истин сыгына кылтыгынан кепсиек бит, көрдөрүп бит. Бигинин бирге болун. Долгуя күйтө бит доготтур. Күндө көрөчүлөр бит, хас бетинсе аксын, кере аңар кере эйгеден тугунан таарыны көрөргүдүгөр. Итеэ күнүнөн билиген бихиги бүтүмүктүр блогпутугар часпытыгар кийдибит ылжыпын биленерех багарабын Светлана Тарабукина Сахар Республикатын обществонный палататын члени бияха бүгүн ылжытты келле үтөө күнүнөн биги бүгүн кепсетер темабыт бул волонтердар үлөлөрүн көмөлөрүн тугунан де онда бу манна кекке үлөлөр агаланбыттар аны биленерех кепсекбит үтөө күнүнөн болдун Мен общественная палата республики кейнер үлейін бұғытна координационный сынтыр ағылынна беге общественная палата кейін нәйленені күтті үлелігер, үс кейнінен үлелер. Бұл бұра бастықтан тұран ете мобилизационный солдаттарға пасылқа қомыяғына ете бастықы пұмыд аршыны кетсі онығар. Еккес әті әскі актыва залғы, еккес пұн болғанын құрышуға хүббет Онна заявление хомуян нэхлэнэн гэдда сөптэхтүг сүрүйарга көмө юристтар гэдда үлэлэхэллэр. Үхүс кейн бола психологический сэнтэр Курошова 36 тыгар ити үлэлэллэр. Онтан заявлениялар сөптэхтүг сүрүйан
кем хакону кехилиби заявление лахтарика бардин камелехеннер, холовара кюннеганнен, кинне испиектеннер, военна комиссариякка туттаран, барта онна дальше көрюлден, еш холовара тутатнан кюннеганнен. Онтан социально эти психологическое сынтырка болаанан, эти были оголора барбытиелер, кекеттер барбытиелерге, онна кюме Антон был посылка, солдата го посылку хомуяр кинге боллаганан, анча хадда кулакан үле баратура хасырды антон кейхе алтагар үлелилер өрөбіле хуа. Билеген боллаганан посылка хомуяханыгар бу туақты хаябыт. Аптечка каз бир солдатка бейдер индивидуально итчахычарыгар де. Билеманы курдарыр кеттілер, бейдерер ықсалка астылар туттар гына де. Онлук тух ватсабы ситиминен ыппыппыт нал бәгәһә бабушкалар, мамалар, бәгә келәхтәбиттәре бары җәм бихи тигәбит төһөне тигәбити җән келән хаян бросты бәһә үйрү көтүбә булбыппыкен җон бары утару келәре биттенне. Мен билин аңлы дусу телепенен үлләр чакайдак тигәбите хаддак материалы җән онлук кимәре сурахан тигән агалабын дуа җир җәнник нал бәк көмә келән эрер. Все бите психологической комедии бите, где на раз когда-то на двухкихе надир была, но телепендерин кайдагы ханнерин тиелери. Телепендерин билигин этих пинче полавра психологический центр кине отут бир того хом бир ноль того стен. Эти эриектерин сеп или постоянно улелиш Телепен бар, онын учалы сақалы бар, дене петтілер, круглосутка үлелер, ағыз, ағыз сүз, сүз, 35 беған, ити психологический сынтыр. Инне любой кемінген учалы сақалы бар, декенлер көмелігін үлелен, сүвелен амалан берелер. Өсі бұл керекші бұл айыппы дыра боларуын психологтар номердерін білеққа сөп туы дейді, білеген айтты бұл дейді, өсі де көл қатылығы бұл, онына ватсабынан сүбе ама берелер до тарах киһи тебе кефсетерин он нугар агарин ордорди багар ватсап нуми багар тоғра ватсап ити нумерго хури дахтанан ки не белерин личне данный дарим бирихтере а чанда тута ити бир нумерин ки тахтанар ки нер көме алыхтарин сеп тута экранга тахардывы ини бәгатигер сурнарин эриерин он тахан оттан бу аны Кис юспун тунан кепсетиякка. Экиспун заявление кине. Экиспун ага заявление бу юристер. Юристер. Ханда ханда вопроска. Итинне нахал баб вопрос келер. Кимера огота колабора сонгота итечите булар. Кимера огота трамбалар атагар эпреселер тутухту эчилер. Онна сокону кеген ыңырылыбыт бұннарға, итені білі юристтар жәшепкі сұриян байына комиссариякқа барарға жәптәң, онна кихі бұрабын көміскүйір юристтар балар, олар барыларын ұйян кәрттен сұриян жонны көмелі хөлілер бартын. Күнгі сүйістен тақса сүйіс ағу ғонтан тақса заявленелер кереллер. Оны тұтатынан кенне бартын ұрытан көрін, бартын онына комиссариякқы ұйталар күннәға тұғы. Атам анна, бессер түліппен әме әті боларды өптір өстәтін? Бессер түліппен әне биоған ағығоңыз, сәтті оңыз әтіне түліппен өттірін әді. Оны түліппен әдіқтін бартын сразы әпеттен сөбәлі. Сақалы, нұчалы лапатшы бағаран берінлер. Әсі бұл қолыбыры бағаға аптечка нағдайын болмыда деттім бағар өсі инекетен өсі әбей атын туғара мал сал нағда болырды қайдаға енді? Мал сал бәхім бір нағды бігі қолыбыры бағаға нағал бәқ ие арағына білі көмені предлагадыр иелер, әбәйлер балылар. Қолыбыры ол аптечкаттан тағынан ол сұраққан дейін. Онына білі бұлырғы салдаттарға әтербес кәнші деген ұталар әтебеті ол құрдық. Теплый носки он нугар были сахалы куллуку дем бар бросту иду он нугу тиге битту дем бол бута он конечно блин халлахим битымны ер булладе он нук хем бир нада блин материал да эльбе курку куду бол батак булладе филиһинен тиге носки курду блин мен аннинен кебистинере сапыгыны гыттекете блин сапыгылары кимген бир сэденди арахны размирдафа барлы размирдан хэп бол бат он нук
петергейн холобра ол нахачуи эми сувеки бите эми онуктари тиген эми сагаланерелер. Уанна биле бастак идчахдя сумкага кара хогоскна эми сорака биле любой сиргаттылар олар тула саптан гаттарларгар эми онук сораканнар тигери эми онук сувелеспик бити. Сэп, антон, бу манна кимнех улелеге хинчаллари? Манна барта бетин бага өттүнен келен үлелиги чырчанна баллар. Күнайы уочраттан колобра жоннору эриеллер. Олар идактерден батча частан батчага дылы, батча частан батчага дылы ден онна постоянно били көмө пасылкалыра калалар, териттелер, чаахнайдар, итинник бары түмсүүлер бара калалар же ону били каз бийди ол кенсиэрбе, печенье, наскы, таңас бардын тустугунан үллерен били сомалекка, ыытарга бардыгар онна хембий көмөн ады. Олин постоянно жоннор келен көмөлөгө тураллар. Он носит эти тох информация баре того, как всех тяхти. Он тон жоннор ким тох комелюгунен келен бахалсты комелюгер гутир, онне ол пунга келен эми илия так болан комелюгер, ичи сомалюкка барарга грушиктар нада болаллар, база там баран агаларга ми масына грузовой масына арде тибе болар, итимдик масына нани комелюгер бихе олус юрве тибит холабара. Кырамасынага бары кырамасыналак, олихин грузовойга элбек кейлер болан бихе грузовой масына ордук надалак жене демеди. Ана үлелиет чаға асырда онтан кейхал таға дейді дейді? Асырда онтан кейхал тағы өрі біле хуақ. Антон өте психологическай көмі түліпөне арас кіта? Түйінлері күрглосудқа үлелейдер. Онтан икіз бұғын бола заявлене құмиятшылар әме оннықшы кейхі қойқыл үлелер. Қаддақ заявлене кейлеріктім үлелей ұрылдыр бастаядыны. Сөп. Онна кенекеттен бұ манна хияқы волонтердарға түхі әлбақ кейі барды, бағалақ кейі дейтігітті. Оны қаманда қайдағы куратордар бағаларды ұтыс-тұс ба? Ольга Григорьевна тәрі біттетені, онына кені тәрейен итені бұлырын құлабы бағарға мөлілі әбіп біт, ол ұлттан дашы бары үлелей хиджабы құлабы рады. Олеген білі جان برای ولی لح خلا برای ولتیم بیهگار، اروپیم بیهگار که لام برای او کردیک سوپ، اما که می‌بولم به به بیتر کرافیگون رم بی ولی له بید، وانا تاستن امیه دیگر را چو ابلر معمولا هم بی که لام برای ولی له لش. Сөп, сөй Светлана айықы бұл мақтаны құп бағарабын, келен әйтіндер біккер, онына жон біре надыр нөмірдерін үстетті бітті бұл. Өсет өгіл көрдес біттер, өсет өгіл өте әппіт нөмірдер кетіне тәйқіт тоғы дейбіттер. Әйтерін, аға. Заявление сурьер кин кене общественной палаты Тюльпене Биоган Агуонюс 71. Психологический центр кене 31-91-09. Түйіндері күністері үлелі түліппен ағыз, ағыз 100-135 бейін нөмірдерге әрием бағалысты бізсін. Сәп, онына, антон жа, арас қамандық болуын хөп бұлады. Әлбәқ бай кейі әриер, оның кене өр бай білі, құрағар балы хағар идақайын өр бай білі, کتهام مدت. انتن بگر هیچکمی بله ریم برن نه نظاره که کتهام مدت اول روزی. سراغ برد من خیانت نیست. تو کنکریت نه بردن. اون نک خیت رو بدت من نکرد من نکرد من نکن من نکن جن وانان نپرالی نمیتونی پیدا کنی. سپس وانه تون یه لرگه ترپی ترگه دیگرگه ترگه گن توگو سبلاهیم ته. Онтон мен бәйем әме әлбәк оғылайы бін, бәйем әме олаттарда апы құлыс балабыд. Білінді кендер әме призывтанын хыджалар, оннан наға ғылайбаққа, наға айманмаққа, бәлірін, естерін, төлен кәлелерін, онны үшігейірі санан, үшігейірі бағаран туран ұйтарға бағары өмете. Онтон бәйбіт доқпы, бәйбіт туқпытың көміскүл болақ бітті. Свою родину защищаем, девикульдук. Онан иелер нахагылыйман, барты үшігейе ханан, барты үшігей болу, ден. Ото олақтар бұды ұйтар болақ бұдже.
Светлана Митрофановна, я хамахтана бын, күнін сетейлях болуын. Күнді күрәтшілер бет, бұл әйге бері бетін түмік түйбіт, кәлер әфелдерге көтсеу қадері.